Apvo wewe, ama mwanamshe, keri mwanamshe nawe, msolela de naye. Wa shati la sonyi hanayi. Shati la redaje? Shati la nyanya passeport d'État. Ala, mi tsi da mi ulola kila hanu. Antena mna mshtaki. Ah, bo wa. Soni, kawa mdru, tubaki nya rubani hanu. Pamwana na ya bata. Kawa mdru, kawa mdru, tubaki hanu. Mi tsi baki watu sadi mana mdeni. Ana sapra tso baledi, kawa mwana le mwati munu. Apvo ntsodeya, ka passeport d'État kone watsena, wallahi, katsi dami, mdru ndami udo hu, après. Aba. Wala ulo jabu? Wakari ziyo sa kwa msimamu. Ala, ikasha ndi. Na wa Jackson. Baza ndani vunguwe. Wa heya la. Aka wewe shanzo mi wa Jackson, mi Jackson, Rocky, mi just pama. Ewa mso mjua. Mune kubosa barindi. Kanso dungo la hangu tunda bale. Passeport d'État, membre serikali. Passeport d'État, membre wa daira. Ata kafi jaya hangu. Ibamba, usuka mala hudzima. Usuka wa Fundi Mwali Kasim, almarhum Fundi Mwali Kasim, awa, wala mawi. Awa tsi jawala ministre. Kapura ni ndoso. Mika uji. Mata. Kapura wa, sabila kwa mata, na. Umbuda juu. Umbuda juu. Emu mto ujua. Bura jutsi jaho siku zewa tsikawena mwandzani wangu Faruku. Faradhi mwadwelewa. Mimi ashe sali mena mbeni. Utu sali mena mbeni. Shansu mika uji sura bo shanti. Ishanti yo sekari. Kwa karongo, shanti, shanti, shanti. Mi wa, mi do seli shei. Shanti wa supela ho wakati. Shanti jozi ya ujore ngira simani kango joa. Jozele wa supa jore ka bo na Jackson. Mi tsikalo, nile tsirenge galawa. Na mina mikali. Tofanya ngoza, nde galawa, wa, nde simani. Kango ipiwa. Yabo kutsilibela, Kurani, tsifanya hazi, mi fanya zo la étranger, mi fanya zo préfecture, mi ono mazopera hangu Bakardi, pia wonbali, wo, pia, wo, wasi zo Mnungu, wo, dona zona hangu mimu, après, nasokaya, na mama hami, ni poro mamba hilo, poro mi ata ministre ambali sa bwenze, wo mwanama binafsi mwandzani wangu wa. Wala mbayi wo mezi, ari wo mezi. Mimi, Mohamed Sokola mimi, wala mwanama binafsi mumtsodje. Halafu wewe untsudjuwa wo mrindini, untsorinjari privé mwanama, après, nesa Moroni. Kura wahi, bakira kena bo jona. Gendarmerie, ndio tsa, ministre za barini, kadona mo, japura mo, na, mungu tu haina mkala nzumbani. Natsoka ministre, mwene, tutsola nikamba, nosa. Après, tsolasa, unzo tu, elewa, tsune kubwa tsena. Amra, ka unzo tu, kasa mudami, alo. Msoma hami njono sume journaliste. Msoma hami njono sume startup. Msoma hami njono sume ngoza, ngozi. Shatse ngozi ndo karongo njo mwana. Angonjo kuwando. Après, ni mama hami Salimani, wa mdjikao, wa sikari kwa mwahila, dasina Mbeni, interprétation. Mimi Mbeni na Salimani, mwana mashatwira, mwana mpia. Mwana shashatwira badawiya Salimani. Interdit. Sana, kano nezungu, tawa, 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 keule. Ministre habari za mwandzi, wo mwandzani wangu mwanama, ewa yukamba. Après, lo djuwando, tsina hudeya, uparuku, parce que wo mwandzani wangu, arangule, kaureke mndru, mtsengeza, armopa, amchete, arangule, kutsidani. Après, mimi, mana kaudjaura siku lela, wala djura, ni mndru mshaha, raka, wala Banque Centrale. Hanbali, hanbali, tsikari, semena ministre, ayi zikari. Sino, sizikarani, mwana mshangari tole, kula chunga, mwana mja porohe. Ya porohe, da. Bayi, na mfumo nde habari, nakwambia. Msumana nawe, ba u mwanadamu wa madamu kado mena mpasipo Mungu tsi mwema. Apo, mragule wo, serenge mndru wa mandu wo, mwana ya, Mungu tsi mwema. Mtsi mwema, mtamwe sijo amsembe. Awoji menyele. Après. Raba wa supu. Halafu wo Jimmy, wo Jimmy. Jimmy ngo mwambio djo parce que hode ari we tsi mwema. Jimmy wo mndru ka wo katsina hasara. Mndru benga zidja tsuna bwana ya nshi yo. Wo hanyu nyero bweni. Uso djulwa, chanyero mipake pake mashu. Wo mndru mwa mahame. Mtso mahame chira ngalile mina wa mahame. Ka wona mndru, ka mnono. Kama sumwa ba mingo ni kumwe sabari mndru kama mesha sali mna mbini. Interdit. Interdit. Kamna lebwe nchele, kamna lebwe, mnafanya na lebwe. Sha ya kweli, ya mila. Tuzo hanyo, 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 nda hufanya lebweni. Kwa tsomba mahali. Nile lebweni, mndru wa raisi ali swali. Sharifu tsena. Sharifu tsena. Mndru kwa kusa barezi. Kamna lebwe nchele, kamna lebweni. Après, tsavu ba wasa tsena. Umna lebweni sembo ka umhindi, uhanyo lebweni. Après, notre Salimani, kapvatsi mndru tsudjo kami mwananya ministre, harumwa ya mahame, harumwa mdji wa Mbeni. Katsudjo kami Mbeni, na Salimani. Ndjaparo djireka, mi watu Salimani Mbeni. Ndjaparo amba baba na, mi Mbeni pa, mi tsi doro ko, udo zo Mungu ya wakusudia. Watu Salimani ya mahame. Awewe, ngwambo kwa wanyutsi nyando mbwena, mutsishe, watu hendi. Awe mudada ba, da, yedo da, pute sabari. Eba yedo pute sabari. Abo, wewe, ama mwanamshe, kele mwanamshe nawe, msolela de naye. Tseha nihuone. Nandze tsinihoze.